Fyrir hönd okkar allra hér hjá UNICEF þá vil ég þakka ykkur innilega fyrir þetta veglega framlag upp á 93 milljónir íslenskra króna. Og ég eitthvað sagt ykkur það að þetta framlag mun nýtast mjög vel í hjálparstarf fyrir börnum allan heim. Já, fyrir ekki að ávísin er reyndar stíluð á einn ákveðin hóp barna sem á sárt að binda. Hérna. Já, ok, já, ég var ekki að taka til því. Úlfabönn. Já, við styrkjum alltaf eitt gott málefni á hverju ári. Og í síðasta kokteilboði þá komist við að því sameinlega að í ár vildum við veita úlfabörnum allan heim hjálparhönd. Afsaki, ég bara skil ekki alveg hvað er að meina nákvæmlega með úlfabörn. Úlfabörn eru börn sem hafa verið alin upp af úlfum. Já, sem sagt mennsk börn sem hafa hlotið uppeldi af úlfum, ekki mönnum. Og við erum svo ánægð að það séu til samtök eins og UNICEF sem geta komið þessum peningum í réttar hendur. Úlfabarnahendur. Já, náttúrulega við hjá UNICEF, við berjumst náttúrulega fyrir réttindum barna í yfir 190 löndum og við höfum það leiðarljósi að börn njóti velferðar hvar sem þau eru að finna. Já, þið verður þá að finna þessi úlfabörn. Já, ég veit nefnilega ekki alveg sko, ég held sko að það sé ekki til, nein, eða sko, allan mjög fá börn sem að eru alin upp með úlfum, eða, hérna, hvernig datt ykkur þetta einu hug? Já, við vorum á snekkjunni og þá kom upp svo hugmynd að styrkja núna börn, kannski sem að búa við fátækt. Sem okkur fannst góð hugmynd. Já, en svo datt okkur í hug að styrkja börn sem eru á stríðsjáðum svæð. Já, við vorum alveg sammælum að það væri varla hægt að alast upp í verri aðstæður. Nema að í þyrlunni á leiðinni heim að þá fyrir Jón að tala úlfabörn. Jón er alltaf með besta hugmyndina. Já. Ég hugsaði bara, hvað er verra en að alast upp með úlfum? Að þeir sem sjáum uppeldið á manni séu úlfar. Við vorum alveg slegin og við gátum ekki hægt að hugsa um annað í marga dag. Við ákvaðum að einsetja okkur að bjarga öllum úlfabörnum. Börn sem hafa þurft að læra að tala úlfamál. Geta bara leikið sér við aðra úlfa. Eða kannski skóarbirni. Svona eins og Mowgli. Nei, Mowgli er Disneymynd og gefur enga veginn sanna mynd á raunveruleikanum. Já, ok, en sko, akkurat núna þá erum við að styrkja verkefni sem er að byggja vatnsbruna í Eþíópíu. Mynduð þið setja ykkur á móti því að þessi upphaf væri notuð í það verkefni? Eru þessi vatnsbruna sérhannaðir fyrir úlfabörn? Nei, alls ekki. Þeir eru bara fyrir öll börn á svæðinu. Eru úlfabörn á svæðinu? Nei, mér finnst það mjög ólíklegt að, okay. að það sé... Ok, þá verðum við að segja pass. Ha, já. Nei, bara því meður. Nei, bara ímyndið ykkur. Þessar aðstæður. Þetta eru bara börn sem kunni ekki einn svona að baða sig. Þau þurfa að sleikja sig, þau neyðast að sleikja sig bara allstæðar. Og þess vegna ætlum við líka að gefa öllum úlfabörnum áspyrðir af Marokkon Oil hárvörum. Hvað er það að tala? Þetta er fáránlegt. Já, ok, ég skil. Höfum það ævibyrðir. Já. Haf hár næringu. Hvað er ég að ykkur? Þetta er bara eitthvað rugg. Við þurfum því miður að taka þetta til baka. Sleppir þú. Ok. Ég er með nýja hugmynd. Ég legg til að þetta árið styrkjum við í staðinn börn sem hafa smækkað. Af því að þau eiga foreldra sem eru kannski vísindamenn sem hafa þróað einhvers konar sérstakan smækkunar leysigeisla sem hefur gert þau bara agnarsmá. Hvað er það að tala? Bara eins og litla pöddur. Þau eru eitthvað síðan týnd í garðinu sínum og það er grasið svo hátt með eitthvað þau eru lítið. Eru þið ekki í neinum tengslum við raunveruleikana? Þau eiga kannski bara einn vin sem er maur sem að deyr síðan af því að hann er miklu styttir líftíminn þau af því að hann er maur. Þetta er bíómynd, þetta er Honey I Shrunk the Kids. Svo talaðu á svo skrítinu tíðinni af því þau eru svo pínu lítil að manneskur í raunverulegri stærð þau heyra ekki. Þau heyra bara allt í einhver skrítið hljóð. Bara eitthvað. Hvernig er það?